Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын да Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. А талун миян студияӧ медводдзаысь на локтіс, да, видза оланныд, ылысь Ижмаысь, Ижма сиктысь Мария Филиппова. Видза олан, Мария. Да. Мария миян визуализатор бренда, рочӧн кӧ шуны, брендъяс визуализируйтысь. Да. Коді тайӧ татшӧм мортыс, Мария? Вай, наверно, казьтыштны колӧ, миян уна телевизор видзӧдысьяс оз тӧдны, коді, кутшӧм тайӧ профессия. Ме таӧдз тоже ёнасӧ тайӧн эг интересуйтчылы и эг кывлы ёнасӧ. Вот коді тайӧ татшӧм мортыс, визуализатор? Например, мортыс мӧдӧ восьтыны ассьыс бренд, да? Допустим, либо ассьыс личнӧй брендсӧ прокачайтны, медым мыйкӧ вузавны. Вот. И сійӧ висьталӧ меным, мый сійӧ мӧдӧ. Да, допустим, сійӧ мӧдӧ массаж карны, да, йӧзыслы, предлагайтны ассьыс услугаяссӧ. Вот. И ми составляйтам сылы коллаж из фотографий, висьтала, юася, ну, сета сылы анкетирование, да, анкета. Сэсся сэтӧн сійӧ меным гижӧ, отвечайтӧ на вопросы, то есть мый сійӧ мӧдӧ, да, кудз сійӧ мӧдӧ асьсӧ позиционируйтны. С помощью ответов ме на аддза сылысь уникальностьсӧ, вот, и кудз позьӧ сылысь брендсӧ на рынок, это, петкӧдлыны. Да. Вот. Ті, артмӧ, отсаланныд йӧзлы, коді мыйкӧ вузалӧ, кутшӧмкӧ ассьыс услугаяс или товаръяс, налӧс быттьӧ кыдз тайӧ реклама. Да. Социальнӧй сетьясын. Да, да. Видзӧд, мортыс, да, в первую очередь, медым мыйкӧ ньӧбны, колӧ зацепитны визуалом. Вот. Сійӧн ме рӧбита над визуалом этого бренда. Вот. Сійӧ кыдз поверхностно, если картинка, да. Но медым вузавны, одной картинки мало. Бӧрвыв ме гижа сылы стратегия продвижения. Допустим, кудз сылы мый карны и кытӧн сылӧн деньгаыс. Сійӧс ме расписывайта, например, брендбукын, либо имиджбук, если сійӧ для личного бренда. А кодъяс эськӧ тіян дорӧ шыӧдчылӧны тшӧкыдджыка? Кутшӧм вот йӧз, кодъяс сӧмын на восьтісны ассьыныс кутшӧмкӧ делӧ, или кодъяс уна во нин мыйӧнкӧ занимайтчӧны, но уджыс оз ёна бура мун? Да, то есть кодкӧ, гашкӧ, век нин решитіс асьсӧ, кыдз бы, социальнӧй сетьясӧ петкӧдлыны, да, медым продажаясыс бурджыкӧсь вӧлісны. Вот. Сэсся йӧз, кодъяс только что, например, мӧдӧны восьтыны ассьыныс делӧсӧ, но оз тӧдны, с чего, мыйсянь вошйыны. Вот, и ме налы помогайта. Ті оланныд асьныд Ижмаын? Да, ме ола Ижмаын. Уджаланныд Ижмасянь. Заказъясыс, ме тӧда, тіян быдлаысь локтӧны, да? Да. Кытысь тіян локтӧны заказъясыс? Карысь, гашкӧ, мукӧд странаясысь, мукӧд регионъясысь локтӧны жӧ? Карысь тоже. А неважӧн на ме вошйи рӧбитны знакомӧйкӧд, а сійӧ олӧ Дубайын. И ме сылы проводита онлайн-съёмкаяс. А кыдзи сійӧ онлайн-съёмкасӧ ті вӧчанныд? Ме гижа техзадание, тоже сета сылы анкета, сійӧ отвечайтӧ на вопросы, ме сылы гижа имиджбук, и сэсся ми рӧбитам. А техзадание гижа, например, сійӧ ачыс фотографируйтӧ или сылӧн выйым фотограф. Вот сылы гижа, и под моим чутким руководством найӧ ставсӧ карӧныс. Ті кыдз бы курируйтанныд сійӧ проектсӧ. Да, да, получается, кыдзи куратор, да. И тайӧ ставсӧ позьӧ вӧчны онлайн, ӧні сы вӧсна мый интернет быдлаын эм. Да, позьӧ. Кӧть тэ кытӧн пукалан, кӧть сиктын, кӧть карын, кӧть кытӧнкӧ, гашкӧ, ме ог тӧд, ылын-ылын му помас эм кӧ ӧтуввез, тайӧ ставсӧ позьӧ вӧчны. Да. Ті, Мария, асьныд уна во нин тайӧн уджаланныд, кытысь тайӧ тӧдмалінныд, код дорын, гашкӧ, велӧдчинныд, тайӧ колӧ велӧдчыны, тӧдны, медым ставсӧ. Да, так. Сійӧ профессияысь ме тӧдмалі в 20-м году. Вот. Выйым зэв чудесная девушка, сійӧ Силля юрысь, Татьяна Чупрова, и сооснователь этой профессии, визуализатор бренда. Вот. И кыдз бы кор сійӧ вузаліс сійӧс курссӧ, кыдз сійӧ висьталіс, мый мортыс вермӧ, ну, работа с визуалом, сійӧ работа с эстетикой, да, и меня пыр сійӧ привлекает, из плюс. Тэ верман рӧбитны из любой точки мира, да, путешествовать, аддзыны, ну, кыдз бы, мичсӧ мир, ну, быдлаысь. Да, вот, и ме думаю, да, и тем более фотографировать любита, видео снимать. Вот, и ме думаю, да, ме мӧда зэв ёна, и ме муні велӧдчыны. И самӧй дельнӧйыс на вӧліс, сэк вӧліс пандемия, да? И кыдз бы ставсӧ сиптісныс, и кыдз бы онлайныс зэв ыджыд спрос вошис босьтны. Но быд морт вермӧ, любӧй морт вермас лоны визуалӧн. Ми ӧд вот гӧгӧрвоана, ӧнія кадӧ быдӧнлӧн эм телефон, Да. Сэні эм, но, фотоаппарат, ми ставным мыйкӧ ассьыным снимайтам, но вот ме ас серти кӧ шуа, менам фотографияяс сэтшӧм мича оз артмыны, кыдзи тіян, вот ме видзӧда ӧтуввезын. Спасибо за отзыв. Да, быдӧн вермас лоны вот фотограф визуализаторӧн. Колӧ велӧдчыны, ӧтарӧ ме, потому что ӧтарӧ велӧдча. Вот. И главное, сыа насмотренность. То есть синмыд должен пыр путешествовать. Вот. И да, насмотренность, кыдз бы кинояс видзӧдан, да, первоисточникъяс, вдохновляйтчан кутшӧмкӧ фотографъясӧн, даже, ну, и художникӧн, понятно. Вот. Извините, модасӧ видзӧдан, например, да. Но сійӧ артмӧ, должен мортыслӧн лоны кутшӧмкӧ всё-таки вкус. Да, медым, конечно, тэ вермин и рӧмъяссӧ кыдзкӧ сочетайтны, вот. Тайӧ жӧ ті вӧчанныд кор проектсӧ, да, но ме ог тӧд, кыдзи сійӧ шуны, проект, да, имиджбук, например, да, имиджбук, да. Сэні должен сочетайтчыны рӧмъяс медводз. Кыдзи тайӧ тіян цветъясыс, кыдзи сочетайтанныд сійӧ? А, ну, ме ведь велӧдчи на это. Сійӧ, соответственно, ме сійӧс кужа карны. Дыр вана. А вот сійӧ жӧ, кор ті мунан фотографируйтны, ме аддзылі тоже тіян фотографияяс страница вылысьныд. Сэні эмӧсь пыр кутшӧмкӧ аксессуаръяс, мича сэні кутшӧмкӧ посуда, пледъяс, вот сійӧ кыдзи, тіян сійӧ ставыс асланыд или арендуйтанныд, или асьныд бӧръянныд, кыдзи сійӧ тіян? Сейчас расскажу, да. Да. Самое главное, мыйла ме кара именно сэтшӧм фотояс, да, позьӧ ведь просто босьтны, кыдз фотографияс карны, босьтасны, фотографируйтасны, всё. Сійӧ абу дельнӧй. Мый миян, ну, абу, сійӧ дельнӧй, конечно, но кадрсӧ важно миянлы, визуализаторам бренда, докручивайтны, медым ставыс продающӧй, понимаете? Вот, и большинство, да, ме нинӧм арендаысь бокысь, а, босьт, менам ставыс выйым. А, единственное, например, колӧ чудесный самовар босьтны, или кутшӧмкӧ корзина, или малича, менам, к сожалению, малича абу, но ме зэв ёна мечтайта маличасӧ. А ме босьта чудесный любимӧй клубсюм Ыбысь. Вот сэтысь девочкаяс меным сетӧны малича, например, для фотосессии. Сэсся оленей шкураяс. Тіян артмӧ даже фотосессияяс, вот тайӧ уджыс артмӧ кутшӧмкӧ национальнӧй колорита. Сэтшӧм. Тоже, да, ну, под задачи, да, подбирать. Кодкӧ, например, мӧдӧ маличаӧн или сарафанӧн фотографируйтчыны, кодкӧ, например, мӧдӧ, ну, совершенно. Это. Сійӧ гӧгӧрвоана. А миянлы локтіс медводдза юалӧм Александр Чувьюровсянь. А верман рӧбитны быдласянь, а кыдзи босьтны деньгасӧ, удждонсӧ, коді мынтас? Кыдзи деньгасӧ? Заказчикыс мынтӧ, конечно, да, ми обговаривайтам сразу, да. Договор заключайтам, ставсӧ прописывайтам, конечно, сэтшӧм жӧ рӧбита. И уна тіян тадзи вот заказыс эськӧ, вот шуам, но тырмӧ, медым бура овны, тыр бура овны? А ме думайта, мый ме рӧбита только на, ну, процентов на 30, на 40 сідз рӧбита. Верманныд унджык. Потому что ме на рӧбита в найме. А, ті ещӧ на. Тайӧ тіян артмӧ абу, ну, абу быттьӧкӧ основнӧй уджыс. Абу основнӧй уджыс. Но зэв ёна мӧда, медлана лои сідз. Ну вот, тіянлысь фотояс ми аддзылім, и ме тӧда ещӧ на, мый ті снимайтанныд видеороликъяс. Да, и миян эм, да, миян эм ӧти видеоролик, сійӧ снимайтӧма гожӧмын. И вот режиссёрыс скоро пуктыны тайӧ роликсӧ, но видзӧдам и сы бӧрын сёрнитам, кыдзи тайӧ мӧвпыс чужис и кытӧн тайӧ вӧлі вӧчӧма, режиссёрыс скоро пуктыны тайӧ гожся роликсӧ. Хорошо. Красноборын миян сиктын йӧктӧны сокӧмтӧгыс, а мыйла тайӧ веськыд сідзи, йӧктынысӧ оз кужны. Кӧмтӧм кок, перыд кок, ворс гармошка, еджыд бок, кыдз карсаяса кокъяса, Красноборын кӧмтӧмъяс. А со видзӧдім тайӧ гожся ролик, зэв мича ролик, кӧні ті тайӧ снимайтінныд, кытчӧ ті мунанныд, кутшӧм сэні лэбалӧны быдсяма квадрокоптеръяс. А, да. Так, сійӧ ме снимиті август помын. Сійӧ менам вӧліс отчёт, лето, кудз ме летосӧ коли. Вот. И став рӧбитасӧ, кодӧс ме кари, по кусочкам ме сійӧс ӧтлаӧдлі. И кари ролик, да, ме. Ага. А кытчӧ ті тайӧ мунанныд, автобуснас сымында мича? А, сейчас расскажу. В прошлом году ме рӧбиті гожӧмнас клубын, менӧ подружка корис. Вот. И налӧн зэй чудесный выйым народный ансамбль. Вот. И это, миян вӧлі съёмка. Да. Волісны, сейчас висьтала. Вунӧді. Но кытысь? «Дети Арктики» проектыс воліс, вот, ага, и снимайтісны. Ага. Да, но ми тӧдам сійӧ проект, да, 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 тоже сотрудничайтам. И ті тайӧ ветлінныд видеоклип снимайтны или мый сійӧ? Так, ме снимайті, да, для Сизябского дома культуры, налысь выступлениесӧ. Вот. А сэсся просто кусочекъяссӧ босьті аслым клипам. Вот. Сэн зэв мича костюмъяс, вот, ижмасаяслӧн налӧн костюмъясыс, дерт жӧ, ну, ставыс тӧдӧны, мый ёна торъялӧны налӧн югыд костюмъяс. Позьӧ оз кыдзкӧ ижемскӧй вот тайӧ костюмсӧ вӧчны тоже кыдзкӧ вот брендӧн. Кыдзи бы ті шуисны кӧ тіянлы, шуисны, задание сетісны. Вот вӧчӧй, Мария, тайӧ ижемскӧй костюмсьыс сэтшӧм бренд. Представьтӧй, мый бы ті вӧчинныд? Ну, например, миян ведь выйым йӧз, да, кодъяс вурӧны костюмсӧ. Вот сейчас менам задача, ме мӧда восьтыны магазин женской, вузасянін, извините. И сарафанъяс вузалӧ, например, да, под своим брендом. Вот, ме сідзжӧ сылы гижа стратегия, ме сылы составитам визуал. И, но на чём кутас, мый вылын кутас основывайтчыны визуалыс? Обязательно уникальность, да, то есть отстройка от конкурентов, но всё равно выйым. И уникальность, конечно, и, например, и ценность продукта, вот, да. И мый бы ті сэтчӧ фотографируйтін, шуам, сарафансӧ асьсӧ? Да, коді профессия, ну, абу коді профессия, а, ну, кодъяс, да? Коді вурӧ. Да, коді вурӧ, например, да. Сэсся обязательно сылысь деятельность, раз сійӧ мӧдӧ, например, ассьыс личнӧй брендсӧ развивайтны, мыйӧн сійӧ нӧшта занимайтчӧ помимо. Нӧшта мый сійӧ, гашкӧ, вурӧ, кытӧн сійӧ олӧ, да, кытӧн позьӧ пасьтавны сарафансӧ, кытӧн ми сійӧс новлам, например, да. Сэсся обязательно сарафансӧ, ну, кудз вурӧ, процесс работы, да, над сарафаном. Сэсся, кытчӧ сійӧс позьӧ пасьтавны. Вот. А татшӧм сяма тіян заказъяс эз на вӧвны, вот? Медым вот сэтшӧм эз на вӧв. Эз на вӧв, да? В основном йӧзыс, кодъяс кутшӧмкӧ услуга вузалӧны, например, девушка, да, страховой агент, вот сыкӧд, например, это сэсся девушка, кодӧс массаж карӧ, сэсся по ногтевому сервису. И самое главное, да, визуализация, мый донеситны до клиента ценность, да. Например, массажистыс, девушка, коді занимайтчӧ массажӧн, сійӧ вузалӧ оз массаж, сійӧ мый вузалӧ конечное состояние, то есть ресурсное состояние, да, расслабление, здоровье. Девушка, кодӧс страховой агент, сійӧ мый вузалӧ безопасность, уверенность в завтрашнем дне. Вот сійӧс главное донеситны до покупателя. Вот, и ме вот сійӧн занимайтча. Доношу ценность, ну, при помощи визуала. Тані сӧмын фотояс, видео вермӧ жӧ лоны, артмӧ? Конечно, да, и колӧ, потому что картинка сійӧ ӧтик, а кор видео, да, мортыс всё равно проникайтӧ атмосфераас, ну, мортыс дорӧ. Ну вот тіян дорӧ мортыс шыӧдчис, ті сылы вӧчинныд тайӧ продуктсӧ, и унджыкыслы, наверное, кыдзи сійӧ вузасьӧмыс содӧ, да? Да, конечно. Мый тіянлы висьӧ висьталӧны, визуалыс зэв ёна ворсӧ, да, зэв ыджыд роль ворсӧ. Сійӧ артмӧ, и клиентъяс содӧны, дерт жӧ. Ага. А Ижмаын вот эмӧсь татшӧм кодкӧ, но ме гӧгӧрвоа, Сыктывкарысь, кытыськӧ каръясысь ті заказъяс, а сиктъясысь кодкӧ тіян дорӧ шыӧдчӧ, шуам? Ме даже Сыктывкарӧ вола съёмкаяс проводитны, да. Да. Конечно, да. А мый сиктас эськӧ вузалӧны? Сійӧ гыж вӧчӧмсӧ, да. Да, гыж вӧчӧмсӧ, сэсся массаж, сэсся, например, страхование, мый нин нӧшта, сэсся, допустим, правильное питание. Ага. Сійӧ ӧні тоже. То есть выйымӧсь, да. Ага. Сідзжӧ мастер-парикмахер тоже вермас обратитчыны. Ті тайӧ ставсӧ, но, фотография гӧгӧрвоана, сэн некутшӧм кывйӧн он сёрнит, видеосӧ рочӧн вӧчанныд. Комиӧн эн на видлӧй вот татшӧм кутшӧмкӧ продвижение коми кыв вылын вӧчны? Ой, эг, зэв дельнӧй, думайта, мый обязательно кара. Потому что ме коми кывсӧ зэв ёна любита. И та отсӧгӧн позьӧ кыдзкӧ коми кывсӧ водзӧ кыдзкӧ продвигайтны. Да, конечно, тем более сійӧ менам роднӧй кылӧ. Ме сійӧн, да, любита сійӧс. А тіян вот, Мария, некор эз сэтшӧм мӧвп чужлы, медым вуджны сиктысь, овны карӧ? Всё-таки карын унджык возможность. Миян унаӧн сиктъясын код олӧны, шуӧны, вот ме вуджа карӧ, и сэні уджыс унджык лоӧ, и... Конечно, ме зэв ёна мӧда овны океан дорын. Менӧ зэв ёна сійӧ вдохновляйтӧ. Ой, извините. Ме зэв ёна любита путешествуйтны. И сійӧ, да, насмотренность, мый ме вӧлі, ну, ме вӧлі этша странаын всего лишь 16, но всё равно, ме думайта, сійӧ чудесно. Сійӧ зэв ёна повлияйтіс на мою насмотренность. И, конечно, городас унджык йӧз, коммуникация, ме зэв ёна мӧда принимайтны участие в нетворкингах, да, бизнес-завтракъясын, сійӧ, ну, тоже продвигайтны ассьым личнӧй брендӧс, услугаясӧс, да, зэв ёна мӧді. Ну, хотя ме зэв ёна любита Ижмаӧс, миянлысь полияс, ну, мес. Ну, Ижмаӧ позьӧ отпускӧ ветлыны, шойччыны, да? Да, и Новый год вылас тоже зэв чудеснӧ, Выль воас. Да. А, Мария, ми сёрнитім, сёрнитім, миян передача джынным помасис, ӧні лоӧ неыджыд реклама, а сэсся реклама бӧрын водзӧ сёрнитам тіян удж йылысь. А ӧні миян реклама, кольччӧй миянкӧд. А реклама помасис, и ми водзӧ нуӧдам сёрни Мария Филипповакӧд, визуализатор бренда, но рочӧн кӧ шуны, да. Мария, миян нӧшта эм ӧти видеоролик, кодӧс ті миянлы вӧзйинныд петкӧдлыны. Тоже зэв интереснӧй ролик снимайтӧма сійӧ тӧвнас, вӧрын, и кӧсъя ме режиссёрӧс кора, медым сійӧ пуктіс тайӧ роликсӧ, видзӧдлам, а сэсся бӧрынас сёрнитам. Да, хорошо. Со видзӧдім тайӧ тӧвся роликсӧ, тані тоже зэв интереснӧй, ті маличаӧсь, да, челядь. А кыдзи чужис мӧвпыс тайӧ роликсӧ вӧчны? Кодъяс тані снимайтчисны? Эсны снимайтчисны, значит, Галина Вячеславовна Ыбысь, сійӧ Дом культурыын рӧбитӧ, да, Анна Владленовна, сійӧ директор Дома культуры. Вот. И найӧ попроситісны устроитны фотосессия в национальных костюмах. Маличаӧн и сарафанъясӧн. Сарафанъясӧн. Да, вот. А сэсся ме решиті, конечно, ме снимита видео. Вот, и ме снимита видео. И челядьясӧн босьтісныс. Тайӧ артмӧ, ті специально вӧрӧ петінныд, сэн видзӧда да самоваръясӧн, атрибутика, сійӧ став реквизитыс. Да, да, ага. И эз вӧв кӧдзыд, вот, шыбитны шоныд кӧлуй, сэн видзӧда, сарафанъясӧн сулалӧны. Из, обычно в процессе мортыс оз ӧй кын, увлечённӧй рӧбитам да, да. А артмӧ, вот кор ті вӧчан сійӧ фотосессияяссӧ, ті ещӧ на и видео, шуан, снимайтан. Да, снимайта видео. Иногда под запрос, да, а иногда о чём это для себя, для своей работы, для портфолио. А фотояссӧ ті вӧчанныд ёнджыкасӧ телефон вылӧ или тіян эм асланыд сэтшӧм торъя фотоаппарат? Конечно, телефон вылӧ. Колӧ висьтавны. Ну, да, ме рӧбита на iPhone. Да. Ставсӧ телефон вылӧ, да. Да, а фотоаппарат тіян абу? Фотоаппарат менам абу. Ну, бур телефонъяс, и артмӧны бур фотояс. Потому что ме визуализатор бренда, да, и ме рӧбита на телефон, потому что социальнӧй сетьясыс ранжируйтӧны бурджыкасӧ эз фотояссӧ. Гӧгӧрвоана. Ті вот реклама водзвылын шуинныд, мый вӧлінныд 16 странаын. Да. Безумно любита путешествовать. И вот артмӧ, сійӧ ветлӧдлӧмыс, путешествуйтӧмыс тіянлы, тіян уджанныд тоже отсалӧ. Сэні быд страналӧн, кыдзи шуасны, тайӧ асланыс атмосфера и асланыс рӧмъяс, да? Да. А кутшӧм вот странаын ті чувствуйтанныд асьнытӧ кыдзи гортын? Ой, ме зэв ёна любита Бразилия. В частности, Рио-де-Жанейро, сійӧ сэтшӧм чудесный город. Забыль висьтавныс, мый Енмыс мирсӧ карис квайт лунӧн, и только этая сизимӧд лун вылас сійӧ над ним Рио-де-Жанейро рӧбитіс. Сэтчӧ ті ветлінныд путешествуйтны или уджавны? Да, путешествуйтны. Путешествуйтны, да? Океан дорӧ зэв ёна любита ветлыны. Ну и дерт жӧ, океан дорын артмӧны мича фотографияяс. Да, зэв, и забыль узнавайтан культура страны. Даже язык, кывсӧ верман велӧдны. Да. Но ті вот тайӧ уджъяссӧ, фотояссӧ вӧчанныд ёнджыка в помещении, да, или ывла вылын тоже вӧчанныд? Но ывла вылас ме аддзылі. Кытӧн тіянлы кыдзкӧ комфортнӧйджыка? Помещениеын фотографируйтны или ывла вылын? Ну, вообще рӧбита под запрос, но, конечно, ывла вылын, потому что сэтӧн бур биыс. Самое главное. И дополнительный источникыс оз ков. Ага. Да. Да. А, шуам, арнас, тӧвнас, кор гожӧмнас, кор комфортнӧйджык тіянлы уджавны? О, гожӧмнас, наверное, да. Да. Природасӧ фотографируйтны. Эмӧсь Ижмаын сэтшӧм местаяс, кытӧн тіянлы вот кажитчӧ уджавны, кытӧн вот ті локтінныд и быттьӧкӧ ставыс тіянлы, тіян серти вӧчӧма, под вас ставыс. Эм сэтшӧм места кытӧнкӧ тіян? Да. Ме зэв ёна любита ижемскӧй пляжъяс, ме в прошлом году аддзи зэв чудесное место. Вот, таво ме сэтӧн устроита съёмка типа резорта. Ме сэтшӧмсӧ тоже зэв ёна любита. А мый сійӧ сэтшӧм резортыс? Сійӧ отдых, как будто мортыс, допустим, оз ведь ставыс вермы мунны океан дорӧ. А ме пыр мӧда мортсӧ перенеститны атмосфера, как будто сылӧн океан дорын. Медым прям эффект вау вӧліс. Ага. Даже Ижмаын артмӧ. Даже Ижмаын, да, войвылын позьӧ. Сэтшӧм атмосфера. Позьӧ вӧчны атмосфера, мый тэ кытӧнкӧ курорт вылын. Да, то есть, ну, в мелочах, как бы, да, из мелочей аддзыны вот сэтшӧм класснӧйсӧ и петкӧдлыны фото вылын сійӧс, мый ачыд мӧдан, кутшӧм атмосфера мӧдан перенеститны. И полияссӧ зэв ёна любита Заречьеысь. Ме кор вӧлі дзоля, ставыс ведь локтӧ из детства, ме кор вӧлі дзоля, ме ӧтарӧ ветлі ыбӧ бабӧ дорӧ, вот, и ме ыбын полияссӧ зэв ёна любита. А неважӧн на, во, наверное, кык сайын, да, ме восьті чудесное место Петыркогамын, сійӧ сэтшӧм чудесный тоже, зэв мича. И сэтчӧ тоже, и сэтӧн ставыс зэв ёна мӧдӧны сфотографируйтчыны. И как бы под каждый, под запрос человека подбирать реквизиты, образ, вот, и сэтчӧ мӧдӧны сфотографируйтчыны. Зэв интереснӧ, артмӧ, тіян тайӧ уджыс кыдзкӧ отсалӧ даже корсьны выль локацияяс тіян районын. Конечно. Причём ме даже кытчӧкӧ муна, менам синме быдлаысь корсьӧ такой, так, кутшӧм идеальное место, сфотографируйтан, запомнитан, локтан на, да, вот тӧрӧ кутшӧмкӧ мича локация корся. Но и эм сэтшӧм кад, кор дзоридзалӧны дзоридзьяс, шуам, определённӧй дзоридзьяс, и вот сэки тоже зэв мича фотояс чужӧны, артмӧны. Да. Да. Тіян эмӧсь кутшӧмкӧ радейтана вот сэтшӧм, ну, дзоридзьяс, кытӧн... Конечно, выйым. Купальничасӧ зэв ёна любита. Зэв чудеснӧй. Да. А рӧмъяс тіян, вот рӧмъяс кузя сёрнитім жӧ нин эськӧ. Кутшӧм тіян асланыд вот радейтана рӧмъяс? Ну, сэтшӧм нюдовӧй или кутшӧмкӧ более кричащӧй, горзысь, югыдджык? Ме беж любита зэв, и цвет океана, конечно, любита, бирюзовӧй, мыйкӧ сэтшӧм. Да. Песочка вот это вот, бежевого, да, с океана. Песочный. Сэтшӧм цветас. Гӧгӧрвоана. А ті сэтшӧм зэв активнӧй морт, Мария, и дерт жӧ, ті, наверно, кыдзкӧ пыр мыйӧкӧ велӧдчанныд, водзӧ велӧдчанныд. Тіян водзӧ вылӧ кутшӧмкӧ вот, ну, не то что планъяс, а мыйкӧ вот кутшӧмкӧ курсъяс прӧйдитны, ті сійӧ пыр мыйкӧ керан, стремитчан мыйкӧ выльтор тӧдмавны? Конечно, мортыс, мен кажитчӧ, кор оз велӧдчы, а всё, деградируйтӧ, колӧ обязательно велӧдчыны пыр, и ассьыд профессионализмтӧ повышайтны, потому что, ну, совершенствослы пределыс абу, пыр колӧ велӧдчыны, и сійӧ ведь аслыс зэв дельнӧй. Вот тӧрӧ лоны в этом процессе, быдмыны. А велӧдысьяс тіян, наверное, эмӧсь, кодъясӧс ті... Да, выйым, менам даже выйым чудесный ментор, и ставыс выйым, ага. Ну да, ӧні тайӧ сэтшӧм зэв популярнӧ, медым вот тэнад вӧлі кутшӧмкӧ кураторъяс. Да, кодъяс мыйкӧ добитчисныс, да, и тэ мӧдан вот это, тянитчан к нему. Тіян профессия зэв аслыспӧлӧс, да, ме шуи нин, мый та йылысь ме некор на эг кывлы, таӧдз, но сідзи кывлі кыдзкӧ неуна, но эг быттьӧкӧ подробнӧя, эг углубляйтчылы. А тайӧ профессияын конкуренцияыс ыджыд, уна тіян кодь йӧзыс, кодъяс вот вӧчӧны татшӧм визуализациясӧ? Ну, вообще, визуализаторъяслас нин унаӧн велӧдчисныс, но конкуренцияысь оз ков поны. Кор тэ тӧдан отстройку от конкурентов, свою уникальность, то получайтчӧ, мый конкуренцияыс абу. Потому что сійӧн и колӧ ассьыд личнӧй брендтӧ развивайтны. Потому что кодлыкӧ, например, нравитчӧ, ну, Наташа, например, да, и сы дорӧ муніс сылӧн клиентъяс. А кодкӧ ме дорӧ, потому что ме петкӧдла ассьым ценностьясӧс, и мортъяс схожими ценностями тэ дорад локтасныс. Вот, поэтому сідзи получайтчӧ, конкуренцияыс абу, главное, аддзыны ассьыд уникальностьтӧ и качайтны сійӧс. А кыдзи йӧзыс тіянӧс аддзӧны? Кыдзкӧ, но, ӧтуввезысь или сарафанное радио, шуам? Да, ну, менам Ижмаын, конечно, сарафанное радио, да. Да, ну, а сідзсӧ ӧтуввезысь, но интернетысь тоже? Да, да, конечно, ме фото выставита или видео, и сэсся нин гижӧныс меным сэтшӧм дельнӧй, карысь. Да, и ме зэв радуйтча. А ті ёнджыкасӧ кыдзи асьныд, кыдзи модель тоже участвуйтанныд? Ме аддзылі фотояс, зэв уна фотографияяс тіян. А, зэв уна, ну да. Радейтан фотографируйтчыны. Но ме редкӧ ачымӧс петкӧдла, редкӧ фотографируйтча, потому что менам визуализатор аслам абу. Менам фотографируйтӧ штатив, а менам лучший друг и помощник. Да. Но техника кузя ми сёрнитім, да, би, вот, колӧ торъя, наверно, кыдзкӧ штативъяс, сійӧ ставсӧ ті, мыйкӧ, дерт жӧ, тіян эм сійӧ ставыс, медым ассьыныд уджтӧ кыдзкӧ кокньӧдны, да? Да, конечно. Гӧгӧрвоана, зэв интересно, конечно. Мария, тіян уджныд аслыспӧлӧс, Ижмаын, шуам, тіян дорӧ шыӧдчӧны жӧ, карын тані шыӧдчӧны жӧ тіян дорӧ, и тіян артмӧ, но, часто артмӧ ветлӧдлыны, да? Да. Районысь карӧ. Да. Он мудзӧй, но оз овлы сэтшӧм, мый ті шуан, ой, дзик дышӧдіс ставыс, шыбита уджсӧ тайӧс. Ме бы, конечно же, мӧді бы частӧджык на выезжайтны. Да. Да, потому что менам на основная работа онлайн, то есть ме верма и сэн олыштны, хоть тэ кытӧн верма олыштны. Вот и робитны. Вот, ог мудз, ме зэв ёна любита, да, туйсӧ. Зэв ёна любита меняйтны локацияяс, картинкаяс, сійӧ меным колӧ. Ну, путешествуйтны. Да, да. И сапог мудз туйсьыс. Да. А тіян семья эм асланыд? Кыдзи тіянӧс вот поддерживайтӧны матыссаясыд тайӧ уджас? Да, бура. Бура. Поддерживайтӧныс. Кӧрӧн бать-мамыд кыдзи тіян тайӧ относитчӧны? Бура, только, ну да, бура. Бура. Гӧгӧрвоана. А ӧні миян лоӧ июльын Луд Ижмаын, сійӧ ставыс тӧдӧны, мый ыджыд гаж лоӧ Чилимдінын Горка. Ті сэтчӧ ветлыланныд жӧ, сійӧ жӧ сэні кыдз бы позьӧ шуны сэтшӧм места, кӧні позьӧ зэв унатор, ну, босьтны, и фотографируйтны, и снимайтны, и сэтшӧм югыд, мича костюмъясӧн лоӧны праздник. Ті сэні сэтчӧ мунанныд жӧ? Конечно, муна. В прошлом году ме первый раз йӧкті эта Луд вылас, и ме зэв ёна мӧда таво бара йӧктыны. Вот ме девочкаяслы гижи, миян тон должен лоны первая репетиция, но ме пропустита, потому что ме локті тіян дорӧ прямой эфир вылӧ. Вот, а следующей неделе, ну, водзӧ неделяас локтан вежонас, да. А ме муна нин репетируйтны. Зэв ёна, потому что зэв ёна нравитчӧ праздник Лудыс. И сарафан. Ті ичӧтсянь сэтчӧ ветлӧдлінныд Лудӧ? А, эг. В прошлом году первый раз. А до этого ме олі Ярославльын, и ме Лудсӧ особо эг посещайт. Но эн тӧдӧй да сэки. Да. Ага. А асланыд тіян эм сарафан ижемскӧй, вот шуам, пасьтавны, петны сэтчӧ? Абу, представляетан, абу. И ті сійӧ кодлыськӧ босьтанныд сійӧ сарафан? Да, менам подружка чайтӧ ассьыс бабыслысь сарафансӧ. Да, сылы нин лет, кымын, 100, больше 100 лет сарафаныслы, зэв чудесный, прям сэтшӧм приятный на ощупь. А тіян вот мунанныд Луд вылас, мый сэні ті кутанныд вӧчны? Ну, шуам, хороводъяс вӧдитанныд, сэсся мый кутанныд? Фотографируйтны сэні, видео вӧчны, тоже кутшӧмкӧ, гашкӧ, бренд Луда вӧчанныд. Да, да, кстати, да. Ті мен зэв уна идея том подкинитін, да, ті тіян зэв ыджыд. Кыдзи бы ті вӧчинныд сійӧ брендсӧ, мый бы ті вӧчинныд? Кутшӧм планъяс бы снимайтінныд? Но атмосферу праздника, конечно, передайтім, сэсся код мыйӧн занимайтчӧ, сэтӧн зэв уна мастер-класс на кутасны петкӧдлыны асьныс поделкаяснысӧ. Вот. И даже каждое сельское поселение на мыйкӧ петкӧдлӧ. Вот кудз лунас праздник вылас, сідзи кор ми Луд вылас, ну, видз вылас мунам. Вот, сэсся сэтӧн конӧ соревнование, сійӧ ставсӧ фотографируйтны позьӧ, атмосферасӧ передайтны, бара жӧ видеоролик смонтируйтны. Вот. Ну да. Тіян сэн позьӧ шуны, уджыс уна лоӧ. Босьтчанныд кӧ тайӧ уджас, уджыс лоӧ уна. Да, да. А тіян тайӧ вот визуализациясӧ, ме тӧда, тайӧ ёнджыкасӧ нывъяс радейтӧны. Но нывъяс мича фотографируйтчӧны, ассьыныс кутшӧмкӧ уджсӧ нин продвигайтӧны. Зонъяс, мужичӧйяс тіян дорӧ шыӧдчӧны жӧ? Или сӧмын нывъяслӧн? Изнавӧ, но зэв ёна абу мӧді рӧбитыштны. Но изнавӧ. А кыдзи эськӧ вот зонъяскӧд, артмӧ, ті эн на уджалӧй некор, мужичӧйяскӧд? Эг. А кыдзи бы накӧд уджалінныд эськӧ, шыӧдчисны кӧ? Налӧн ведь запросъясыс мӧд пӧлӧсджыкӧсь. А на рӧбитӧ. Сейчас расскажу. Меям единственное, ме только он кари брендбук, да, для нетворкинговой компании Москваын. Вот, но и визуал ме налы и кар. Ну вот, по брендбуку, кыдзи стратегиясӧ расписывайта, визуал составляйта, вот, и вошъям рӧбитны, да, учитывая коды профессии. Вот. А клиентъяс вообще тіян капризнӧйӧсь? Вот шуам, ті налы тайӧ предложитінныд, а найӧ шуасны, мен тайӧ оз кажитчы, мен вайӧ мӧд ног, ме вот тадзи кӧсъя, тадзи аддза. Тіян кутшӧмкӧ диалог мунӧ или сӧмын ті предлагайтанныд? Конечно, да. Ме, ну, в первую очередь, да, самое главное, это клиентоориентированность. Ме пыр мортсӧ кывза, мый сійӧ мӧдӧ. Вот, и предложита ассьым. Если кӧ ме мыйкӧ оз нравитчы, ну, ме висьтала, гашкӧ, вот этадз пробуйта. Но сійӧс в первую очередь ме кывза, да. И в большинстве случаев соглашайтчаныс. Ну да. Ну, то есть конфликт абу. Ме даже абу конфликтнӧй. Гӧгӧрвоана. Но морт кӧ, коді таын оз разбирайтчы, дзик кӧ нинӧм оз кӧсйы, ті, дерт жӧ, полностью проектсӧ нуӧдан дасьныд. Да, конечно. Да и в основном же ме ведь велӧдчис вӧлі, ме ведь тӧда, аддза, кудз колӧ. Вот. А мортыс, ну, заказчикыс ведь далеко от этого. В основном, да. Мария, миян кадыс лэбис, да, всё. Да. Зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд, аддзинныд кад ылі туй мунны Ижмасянь Сыктывкарӧдз. И ме чайта да, мый водзӧ вылӧ тіян кутшӧмкӧ выль мӧвпъяс лоӧны, выль идеяяс, и вот та визуализация брендасӧ позяс кыдзкӧ мӧд нога петкӧдлыны, коми брендъяс кыдзкӧ визуализируйтны, да, сійӧ потому что зэв важно коми кыв вылын, сы вӧсна мый унаӧн ӧні пукалӧны ӧтуввезъясын, унаӧн вот аддзӧны информациясӧ буретш ӧтуввезысь. А тіян тайӧ проектъясыс именно интернеткӧд связан, да, вот. И зэв ыджыд аттьӧ, мый волінныд, ме сиа тіянлы, мед став тіян кӧсйӧмныд водзӧ вылӧ збыльмис. О, аттьӧ тіянлы зэв ыджыд, ме зэв рад, мый ті миянӧс коринныд, сэтшӧм приятно. Зэв ыджыд аттьӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, мый талун миян студияӧ воліс Мария Филиппова, визуализатор бренда, рочӧн кӧ шуны. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтас выль гӧсть, а сідзкӧ лоӧ выль сёрни. Став бурсӧ.